Je laisse mon bracelet Stickerol choisir quel animal je vais adopter. On commence par les dragons barbus. En même temps, ce sont sûrement les animaux les plus originaux du magasin, non? Malheureusement, mon sticker a dit non, j'ai laissé tomber. J'espère qu'à la fin de la vidéo, je quitterai le magasin avec un animal super cool. En tout cas, je l'espère. Oh mon Dieu, des oiseaux! J'espérais vraiment avoir un de ces superbes oiseaux, mais mon sticker m'a dit de réessayer. Bon, ça s'annonçait mal. Après, j'ai vu des petites souris. J'avais un hamster quand j'étais petite, donc avoir une souris, ce serait idéal. Je priais pour un oui, mais mon sticker m'a dit encore non. Ça m'a fait déprimer. Il était si mignon. J'ai continué mes recherches et j'ai failli perdre espoir. Puis, j'ai trouvé des poissons. Le dernier autocollant que j'ai tiré a dit oui, c'est génial, je pensais pas devenir la maman d'un poisson. D'ailleurs, vous savez comment on devrait l'appeler ?